Tata, yazi kukho into endiyicingayo. Cinga ntoni? Unozibulala? Nahlangana phi nomama? Ebhasini eyayisuka eNkantolo. Watsalwa yintoni? Utsalwa yintoni ke ngoku tata? Yo, awuyazi qhagalaka. Amabele akamade engathi ngubhaqa. Iingcondo zakhe qhagalaka. Unyoko. Engathi liswazi. Awu madoda emhle. Amazinyo yakhe ayeyityheli no wena qhagalaka Unozinzile. Amazinyo akhe eyityheli ingathi alomali. Yo, ivumba lakhe lagcwala ibhasi nuke ngathi liqaqa. Oh, yambona inhliziyo yami yabhaka amagwenya qhagalaka. Athi lo awumenza umakoti. Hayibo. Hayi, nadityaniswa yintoni ke ngoku tata? Qhagalaka. Sadityaniswa ngumsuso. Wacaca apha ebhasini engenile nje. Efakele ivumba lakhe. Avele wasusa. Hey! Yinyuka ibhasi le evumba. Bajonga kuthi abantu. Avele wasusa. Oh! Abantu bavana impumlo. Hey! Bajonga kum. Ehlele Nowakwam! Unozinzile. Abantu bafuna ubuza into yoba ngubani usuzileyo. Ndathi makathule. Waphendula mna qhagalaka. Ndathi kuye, ndim osuzileyo. Kuba ndingafuni ubabona uba nguye osuzileyo. Kwaze kwathini ke ngoku tata? Ndathi makandivume. Wabebezela. Imilebe yakhe yagcwala amanzi. Wathi ibele lakhe awubeka emagxeni. Andijonga Unozinzile. Wathi kuba ndimfele ngalaa mini, naye uya kundifela kuba ndimsindisile emsuzweni. Oh, yiyo le nto nomama nisoloko nixabana. Nadityaniswa ngumsuzo. Sadityaniswa ngumsuso qhagalaka. Eyona nto yasihlanganisayo leyo. Abadityaniswe ngumsuzo bayokwehlukaniswa ngumsuzo. Uyawuzatsho nomfundisi ngemini yomtshato. Ewe qhagalaka. Kodwa aba behlangene ngomsuzo qhagalaka. Bayakwahlulwa kwangumsuzo qhagalaka. Nawe lo qhagalaka ungumsuzo ngoba kaloku wena wakhiwe ngabantu ababehlangene ngomsuzo ntombazana. Atsho kwanuka.